Kristiina. Nüüd ma tõinsin siia väiksesse armsasse Barbaresco külla, mis on samuti UNESCO maailma pärandial ja mõtlesin tegelikult seda, et kuna me oleme siin söögi ja joogiga nii palju patustanud, et läheksime siia kirikusse ja prooviksime patud andeks saada. Mis sa arvad? Mulle see sobib, aga ma võin sulle öelda, et Eestis ei saa isegi loll kirikus peksa. Vaatame, kuidas siin Itaalias need lood on. Lähme vaatame. No nii, meil on patud lunastatud, aga tõesti, siin kirikus saab ainult ospeks. Järgmisena võtsime teekonna ette Monte Carlosse, et leida rand, kus end karastada saaks. See on juba nii väljakas, ma olen mööda seda seina kõndinud tervenisti 10 minutit. Väidetavalt peab siin seina tagama mingisugune rand asuma. Käisime, küsisime ühe teenindaja käest, et kui palju me peame veel kõndima selleks, et saada ujuma, sest ütles, et tervenisti 5 minutit. Ma ei tea, kas me selle täna jõuame. Põhimõtteliselt ma arvan, et isegi kaamera meil on kopp ees. Just nii, et noh, me siin vahepeal naljatasime, et põhimõtteliselt on see sama teekäija, kui näiteks panna sinna Pirita tee, et nüüd suur sein ja merd ei näekski. Aga noh, paraku siinsed inimesed on arvanud, et nii on hea. Ja sein on ees, kas näed sa? Ja kui vahepeal sai siin nalja visatud, et Prantsusmaa on kiviviske kaugusel, siis uskugi või mitte, ma olengi jõudnud Prantsusmaale Monte Carlo randa. Temperatuur siin õhtul kell 7 on plus 32 kraadi. Homseks lubab juba märksa kuumemat ilma. Monte Carloga päev veel otsa ei saanud, õhtuks sõitsime tagasi Itaaliasse, Rodella külapeole, kus meid ootasid ees uued seiklused. Loterii number 461 tõi suvestuudiale peavõidu. Estonian people! Käru! Mida selle väe? Thank you! Pikemalt meie seiklustest juba septembrikuises saates Rändur.